Selamat sejahtera semua, saya Cynthia anak perempuan Moses. Nombor matrik saya adalah 3212005461. Hari ini saya ingin mengajarkan tentang kata bunyi, iaitu Kaedah KGBK. Okey, hari ini saya ingin mengajarkan kata bunyi dengan menggunakan huruf dan juga suku kata. Okey, saya mulakan pengajaran saya dengan huruf dulu ya. Okey, jom kita masuk dalam pembelajaran kita hari ini. A, B, C, D, E, F, G, H, I, E, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Okey, inilah bunyi-bunyi yang kita dapat daripada huruf-huruf tersebut. Okey, seterusnya kita akan belajar lagi tentang bunyi dengan menggunakan suku kata pula. Jom.
de, a, da, de, you, do, da, do, be, you, bu, ke, you, ku, bu, ku, de, a, da, u, n, un, da, un, be, a, ba, ce, a, ca, ba, ca, te, i, ti, ge, a, ga, tiga, a, ma, te, a, ta, ma, ta, be, o, bo, l, a, la, bo, la, r, o, ro, te, i, ti, roti, l, a, la, g, u, gu, la, gu, r, a, ra, b, u, bu, ra, bu, p, a, pa, g, i, gi, pagi, h, a, ha, r, i, ri, ha, ri, l, i, li, a, ma, li, ma, b, you, bu, i, mi, bu, mi, s, a, sa, te, you, tu, sa, tu, be,
B, C, A, ca, beca, L, O, lo, R, I, ri, lo, ri, B, E, B, S, I, si, B, si, I, A, la, B, U, bu, la, bu, N, A, na, S, I, si, na, si, K, A, ka, Y, U, yu, ka, yu, B, A, ba, J, U, ju, ba, ju, B, A, ba, T, U, tu, ba, tu, S, A, sa, W, I, wi, sa, wi. Okey, inilah pengajaran yang saya ajar hari ini. Saya harap semua kanak-kanak dapat mengetahui kata bunyi ini dengan lebih faham, dengan dapat menangkap bunyi-bunyi tersebut dengan cepat dan pantas. So, itu saja daripada saya hari ini untuk pengajaran saya. Sekian, terima kasih kepada Madam.